Welcome back on Diamond. Today I want to propose you a video quite special. It's a video that I really love because uh, it's involving a model that I realized by myself using different techniques and uh, in some way it's a sort of uh, apex of my techniques up now as uh, the I'm going to modify the models from zero. So it's a really quite special model and I'd really like to present you such model that you can see up here the finished version and i present you how i realized it so now we can begin seeing how i started to think about this model first i have to say why i decided to realize such model and the reason it's cuz the official only model about gv realized having a wed king on a nightmare on a horse It's a model that I really not like to not say hate because I, I really don't like it and this model it's something that it's really quite old it has been released in the early years of 2000 so it's really quite old and I never liked it because uh, I always found it really, really, really awful so I decided to realize it uh, in the way to have something that I like because I want him to play such type of model I mean the Wet King on Nightmare but I really could not uh, appear the idea to use and play the one that she would realize because it's the only version that there is so I decided to realize my special version so I decided to find other types of creatures on all the web that could have such type of uh, alternative but i was not able to find something that was uh, quite good in my opinion so i decided to use something that uh, i could create by myself so i decided to take an idea from a mod that i really loved and this mod you can find in the undead collector guide that uh, it's uh, in some way one thing that I'd really suggest if you are able to find to buy for the undead to have a sort of collectors but also ideas on how to modify cause as old models as the white king on nightmare and all the gamma that it was in the old times about the undead but moreover there are ideas so you can take ideas from the old models or from some modifying as I did and put them on your miniature. And this is the model that I decided to copy the idea, I mean the com set. And this is the army about the Talkings from Tommy Soul and it's some. It's quite modified, but what I like is the giant, the bone giant that has been released. I really love such modification, so I decided to use such type of thing. As you can see, this giant has been realized using a fusion from an actual bone giant and one that is from the Cream School catapult. So, you can see that, for example, the arms of this bone giant are from the arm that is the fruvin arm of the catapult the back and the tail are the body of the giant itself so it's a fusion of two different models it's been really quite awesome cuz it's been realized modifying the metal and it's something that i'm not so good to do but it's really awesome as a interpretation as a realization so it's really really amazing one and i decided to use such idea using uh, the different parts about the catapult as you can see here i decided to use the body and the arm of the catapult itself and because it's impossible to find them i decided to have some different ideas about realizing them because it's impossible to find them i only have one of such things in metal so, I decided to use uh, some special method to have uh, something to represent them. So, I decided to use such bone giant as a basis to reinterpret a horse or, or, better, a mount, skeletal mount to use for my White King. Because I wanted to find something bigger, something a bit more uh, bigger than the normal nightmare that usually. The skeletons, uh, the riders of the vampircons and the camry ride. So I decided to start with something new. And I decided so to create something that it's a copy. I want to remember you that this is only to do something to personalize, not to clone or to violate the copyright of the models. So pay quite a lot of attention On what you are doing. So I decided to use the green stuff and the blue stuff to realize something particular. And my first experiment about the blue stuff was on such model. So I decided to realize such thing. And the first part that I realized is what you seen now. And it's the first experiment. So I modified in the time but now you can see my first experiment and you can see that the result it's not the best but in some way it's even better because I didn't need a complete copy I needed the shape of uh, that part so the reshaping of such type of model as what has been what I needed to realize what I needed for uh, my creation And then I decided also to realize a second one because I needed uh, something uh, in the case I needed something to modify and better and I uh, risk it to ruin so I decided to create a second one. Second body has become useful because I realized that the dimensions of such model were not so big as uh, I thought. So I realized that to have a shape that it was in length as much as The one that I had in mind, it would have been really quite interesting to create something that it was a mix of the bodies. So I decided to cut the head of one of the body, the worst one, and to fuse them together so to create a body, the shape of the body that was the ones that had both the bodies against each other. Using the bottom part of the bodies together, so it's been really quite a gambling, but it has been really quite interesting, and so I decided to use those to have my way to have a sort of improving the shape of the body itself. So there was then the problem about the legs and the basin of such model, so I decided seen around my models to use the one about the Morgas. The only problem it was that the one of the Morgas it was a bit smaller. So I decided to use again the blue stuff to create a copy of such part, I mean the legs and the basin, using in the way that I could implement a bit the size of such parts. So are a bit bigger than the ones that are in original. and this it was what i really needed and it has been really quite interesting one instead the clavicles of the models are realized with what has been the wisest of the green stuff and they were quite suited to realize the clavicus themselves so i decided to use the, these parts to realize such part of the models themselves so it it has been really quite interesting one in this way and then i proceeded to realize the arms of the models and cells and these are composed in two different parts the first part that it's the back arm that is realized from what it remained by the model of the body itself so it's that part that uh, it's linked to the clavicle and the forearm that it's taken by the part of the model of the screening ca school catapult that is the arm of the catapult and represent the forearm of the catapult itself. So I decided to realize such combination because I thought that it was quite good to have in some impressive model to have. Obviously cause I cut that part of the model to realize the arm I decided to make a clone about the ribs themselves in the way that I could cut and patch that part in the way that it was not a problem for the model itself and so you had to pay attention to some such details if you want to realize something similar and then I put the model on a basis that it's an MDF1 and these choices it has been done cause one I needed something solid to sustain the model itself, and second, I was missing the GW1s uh, about that size. But anyway, these MDF bases are really amazing ones, so I suggest you to consider them. You can find the video about them in the link up here or in the description. So I suggest you anyway to follow that idea. Then the dimension the about such model it's about one and a half times. Uh, the size of a Black Knight of the G1s, so it's perfectly as I needed for my concept about such model that has to be bigger than a normal Black Knight, a normal rider of the G1s, because I need something bigger to have an impact, a visual impact on the field. If you want to see the video about the Black Knights themselves, size, you can find them in the description. And I suggest you to such videos, cause they are quite amazing ones, obviously, and mine. <laughs> okay so we can continue. <laughs> the final part of the base itself uh, is taken uh, modifying one from the micro-art. Also here I suggest you to see in the description the video about the micro-art basis, cause uh, there can be really quite interesting. Now, the only part missing in the model was uh, the last of the arms the front arms and uh, this uh, was uh, quite interesting as a problem cuz i wanted to have a particular positioning of it in the way that it was uh, like it was catching or uh, striking down an enemy so i was trying to position it in the better way to realize such type of way but the problem it was that it was going jump out from the basis quite a lot and I was having quite a lot of problems about the stability of such piece cause it was the problem that I didn't realize some pins to make it more stable so that it was having a better grip on the model itself and the weight itself of the hand was uh, enough uh, to make it detach from the model because the glue was not strong enough uh, to take it and even if it was strong enough it risked to break the model itself in the in multiple parts and in that uh, arm in particular so the problems was quite important about such uh, arm and said sitting around me i found something interesting a piece of spiritus for the mode of neferata the mortark that i haven't used because i didn't like to put on the base itself of neferata and so if you want to see the neferata mode you can find in the link in the description the mode itself how i manage it but what it important now is that that spiritus in particular was perfect for the distance that was coming from the centre of the base to the tip of the hand that I was trying to position it. and so I decided to try and positioning it in that way, so I used such piece of spirit host as sort of anchorage that it was quite interesting because it was seeming to have quite a lot of link. with the bigger models uh, such as the Mortax themselves. So I really like this option and I decided that effect I really liked. So I decided to use it as a option to make a more solid the mod itself on the hand. So I find it quite an amusing way to solve my problem. And so now it was the problem about the details of the model because it was a bit uh, missing something uh, on the model. It needed some details on it. So I decided to take the black rest of the model of the terror of Mercure and take it as an option and I decided to use this for that option, and the problem itself that I had it was how to realize the sheet itself. So I decided to realize another backrest of that Bissel tower model of Melchior and another option that I had was having the front of the standard of the Lord of for the Stormcast etanas or otherwise use as option a shield that i'm trying to realize for the my morgas that it's quite peculiar and the problem it was what to use in that way for the saddle instead of the model itself i decided to use a copy of the saddle of the drakov that it comes from the base set box of the first edition of age of sigma about the head of the model i decided to use for it the head of the Lord Relitor, a copy modified one, in the way to have a zombified or skeleton one I haven't yet decided perfectly which one to use for the White King and in the way that I can change it with other heads and move it in another places, cause sincerely I don't like quite a lot such model for my mount, for this mount but the problem is that for now it's ok so, cause it's perfect for now And for the models so I decide to use the model that comes as rider for the Dragon Zombie Tarot Gast model of the Gain's Worshop. And you have to pay attention quite a lot about monetized such a model. Cuz for example for the arms I decided to use the arms original of the modest ones and I put inside it monets that are true for 2 millimeter one cylinder ones and inside the arms instead instead for the magnets that you can put inside the armor of itself you have to pay quite a lot of attention because i used two for one millimeter once but you had to pay quite a lot of attention on the amount that you drill because if you shape here you risk to hold completely the armor itself and it's not quite a good effort and then you have to repair it so you have to pay quite a lot of attention how you drill inside the model to put those magnets inside but the result is not bad and what make me also use such trick is the way that i can change then the arms themselves because i want to use better skeletons uh, arms and so on so to have such options i decided to monetize it The rider it's not something that satisfy me completely, but for now it's okay to use uh, such uh, option e even if uh, it's temporary one, but uh, it's an option way that uh, you can use. And at the end uh, I thought that it was missing something, that uh, it was uh, to have the size of the model volumetric more uh, imponent, so I decided uh, to use uh, a option uh, putting a standard uh, On it, and to realize it, I decided to take as front the front of the standard of the relitors of the Stormcast and as back the back seat about the missile Terror of uh, Mercury that I used uh, privately because uh, I needed to complete uh, it. I didn't want to clone all the standard of the Lord Relitor, so I decided to use such option as a Pole for the standard, I decided to use a toothpick and the first option that I used was simply cut the two extreme parts of the toothpick and then use it as a pole. Anyway, later I realized that I could use better cause the volume is too big to save then when you had to put somewhere the model, so I decided to use magnets to put the standard on. So I used a two for two mm one inside that part, inside the mod itself as a base for the pull itself, and cut a bit more the pull and put on it again another minutes of two for two mm one in the way to have better solid option. So in such way I had the option to have. More solid way to use the standard, because otherwise using every other type of uh, manets that it was a smaller one, it was not enough to take on the weight of the standard itself. So you can use other options if you want, but pay attention to such detail because it's quite important. Because the weight of the standard realized in such a way, it's really quite heavy. so you have to have a lot of uh, money strength to use uh, on such option, Or otherwise you simply don't uh, monetize it, glue it, but you know that uh, it, the volume that it occupy is quite big. It's the effort that you want, but also it's an effort that you have. pay attention about so you had to pay attention about such thing then the last part it was to make a sort of cleaning of the imperfections of the model itself closing the open part using the liquid green stuff or the green stuff itself in the way to finish everything and to put an end to the not good parts that was still missing in a way you can decide to use also other Things. For example, you can create plates of an armor to close if it's not perfect, you can list better parts. So there are a lot of usable things that you can do and realize to finish and complete the models in the imperfections that you can have at the end. And then I decided to realize a first part of painting to have a better knowledge of the model itself, to understand better at the end what was the result. So I decided to use the same technique that I use for my morgues. You can find the, the, the link about the morgues themselves in the description. And I decided so to use a coloring, a painting that it was more whiter than the one that I used for them. So I decided to alternate Bleached Bone and agraf shade as a painting ways, so in the way that have The better tone that I wanted to realize. And here you can see the final result of my painting as I decided to take, because uh, this uh, is the way that uh, I think suits better for my taste. Obviously, you can do other type of painting as you like to realize. So it's up to you as you prefer to see the model itself. And here you can see the comparison. Between this model and other models to see the final dimensions of such model, so that you can realize the comparison and have a better understanding of what I realized. Remember that the rider itself, is only for now such one. Surely, I realize in the future another video about the rider once I realize or I have an idea and I'm able to make a rider that. perfectly suit such model and uh, suit me better as uh, imagin for such model itself. anyway it's uh, quite interesting i think aso to use the comments jest me for example other ideas that you can have about the ride itself. so use the comments and see me. and once I finished such model, I realized that it was quite similar to the Callicotherium, that it's an ancestor of the Urcistan cells, so it's quite interesting. In some way, it was uh, not so surprising, cuz I'm a geologist, so in some way, and seeing retrospectively what happened, it can be really quite uh, easy to understand that uh, in some way I make uh, a sort of copy of something that I had yet in mind, but it's quite interesting cause you can realize new type of models if you are not able to find something that suit you on internet for your skeleton waist for the ancient so use such options to make something that can be really quite interesting anyway you can find about the images that are about the calicotherium that the author it's gedo that it's camus that that has an image about it or about the image that is taken about the the Museo National Distore Naturel of Paris. So you can have the referring down here in the description about. Use such opportunities cause seeing also the ancient uh, animals you can have a lot of interesting things about uh, taking note uh, maybe about having inspiration of how to realize your own model and for the ones that are interested on uh, making a deeper understanding of such animal for example the calicotherium i suggest you to see two type of videos for the english version use eon the two youtube channels these ones are eon that it's quite interesting for the ancient uh, animals and so on it's really quite amazing one For the Italian version Zo Sparkle that uh, is a YouTube Italian one channel has released an interesting video too so i think that they are quite interesting the videos about them you can find in the description as usual but anyway i suggest you to see those videos because they can be really quite interesting and i suggest you to take note because they can give you quite a lot of informations and inspirations Questo è un video che ti fa capire che puoi utilizzare different diverse per realizzare modelli completamente nuovi. For example, questo è un video che è stato ispirato for the modello, from un modello che è un Pong Giant, that che è stato un of di un modello originale, model, ovvero the screen catapult. schermo, e poi ho realizzato un modello completamente diverso da ciascuno di essi, ovvero una Mount. And uh, I'll use for also different options. So you can use uh, different ways to realize your models, uh, your options. So use them because uh, they can be really quite amazing ones. I suggest really to make your size open and your fantasy open to everything. Because can be really quite amazing as uh, option that you can realize. You have a lot of... Uh, with to realize your personalized model and realize what it's missing for your armies and so on. So take note and uh, I hope that really you liked such video. So from Dynamo it's everything I invite you to put a like on this video, to subscribe to the channel, to ring the bell and to comment vi this video if you are interested in something about this video or you want to suggest me some arguments for other videos. I hope to see you again to the next time.